Anŭn Jrai New Free bơni ƀuôn sang. Anih ta jĕ kơ mơi dua ayŏng adơi kơ mơi kiăng tơlơi ră ruai, kơ tơlơi tlaih čun, dah brơi kơ ană ƀuôn sang Dega ta dŏ tơlơi čang rơmang, hăng tơlơi gum gôp ta lĕ. Yua anŭn tơlơi mơi brơi rup ƀơi tlôn ih ƀuh laih, ayŏng adơi plơi pla ta ƀing ih anăm hmư̆ hiăp tơlơi arăng mơtah, pơkah phung ƀôdah pô dih pô anai yơh. Tui rĭm rup anai ih ƀuh anai ñu, tŭm tŭ djuai anai laih. Tui ơi mơi hiu anai lĕ, Ksor Hip, tơ ñu, tơpul ñu gah rŏng anai. Rŏng, rŏng ñu. Gah rŏng. Pô rup ơi Tham dih hăng pô pơtlôn dih lĕ tơ ñu lĕ gah ama anŭn. Y Duen hă? Y Duen. Y Duen lĕ hăng mục sư Hin tơ ñu hrŏm hơbĭt anai yơh. Pô Yik anai lĕ pô bơnai anai lĕ pô pơblang anai yơh. Abih bang tơgơ̆ ha sa đôč. Tơpul. Abih sa tơpul đôč. Samơ̆ bruă ngă lĕ phara. Anŭn tơlơi tŭm klum ană ƀuôn sang Dega ta lĕ dŏ čruk lian đa pô anai djơ̆ pô dih, pô djơ̆, pô djơ̆ ôh, abih bang djơ̆ sel đôč. Kơñăm kơ bruă ƀuôn sang Dega ta arăng iâu pơƀut tơ ñu. Hăng tơlơi yet lĕ kơ̆t tơ ñu čang. Anŭn anai tui ƀuh ră anai kơ ană ƀuôn sang ta hơnai lĕ tah tai mơai yơh, rŭng răng huĭ kơ Yuan. Laih dơ̆ng hăng tơlơi pơkah phung mơai dŏ pơ Mi dih, dŏ pơ ñu, dŏ pơ Việt Nam dih hơnai lĕ lu mŭt kơ tơpul Yuan yơh. Laih hmư̆ gah Dega ƀu khĭn nao ta, hiư̆m pă ih ƀuh kơ tơlơi anai kơ anai. Snăn kâo lŏ hĭn kâo bơni jăk kơ Aê Diê lĕ jih jang kơ ană Dega dŏng ƀuôn sang drei. Bơni kơ ñu, bơni kơ jih jang kơ pôl, drei ƀuh rup tơrŏng anai. Snăn drei ƀuh anŭn, tơlơi ană Dega drei anŭn msĕ si ñu klă lĕ yơh. Msĕ klă anai hĭn ñu mâo Yuan pia anŭn 4.0. Hlăm Facebook, hlăm YouTube. Tơlơi ƀuh anai ƀuh sĭt yơh. Tơlơi klă yơh. Ƀiădah ti ala dăp ngư drei Tây Nguyên drei anŭn phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu mơtah. Ñu lĕ anŭn ƀu djơ̆ ôh phung phản động, phung chống phá. Chính ñu yơh pô chống phá, chính ñu yơh pô phản động. Chính ñu yơh pô xâm lược ană lŏn ană Dega dăp ngư drei. Snăn yơh tơlơi ƀuôn sang drei anŭn hơngah kơ tơlơi djuai ania drei hlăm čar Mi dih. Kơ tơlơi bruă ñu ngă anŭn hơngah msĕ si ƀu djơ̆ anŭn. Đương nhiên, bởi vì ñu dŏ ti mta. Arăng djă ti krăn. Ƀiădah ih pơmĭn klă ayŏng amai adơi. Tơdah ih huĭ djai. Ih mâo song thừa nhận ôh. Yuan pia thừa nhận sự thật ôh. Ih srăng djai. Tơdah ih đấu tranh, ih khăng khăng ih pia nao djai. Ƀiădah ih hơdip sĭt ngă hơdip. Ih djai tŭ mơ̆. Ƀiădah tuh thŭn dơi, ƀâo thŭn dơi, arăng nhắc nhở mơ̆n anai. Arăng dâo mơ̆n anai, ƀâo mơ̆n. Msĕ si drei ƀuh Y Bham Êñuôl. Ih lâo kơ Y Bham Êñuôl lĕ pô Y Thu Kơnul. Thŭn kiăng ñu thŭn 1848. Ñu rơngiă hĕ thŭn 1838. Laih anŭn lĕ pô tiếp theo. Drei ƀuh anŭn Y Bham Êñuôl. Y Bham Êñuôl sĭt lĕ thŭn kiăng ñu thŭn sa ƀâo tui lĕ kơ ƀuh anŭn 1913. Thŭn ñu krŭ kơ tơlơi Bajaraka anŭn tơngă thŭn 1923. Laih anŭn tơngă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu blah ngă tơlơi dăp ngư drei Tây Nguyên drei ñu mơ̆ mă lĕ sĭt ngă ñu tui duah Y Bham Êñuôl, Y Bham Êñuôl đuaĭ nao ti anŏ Khmer Krom, Khmer Đỏ, truh sa si rơpian Campuchia, mŭt nao đại sứ quán Prăng. Ƀiădah Yuan hlăm Khmer, ñu mă Khmer Đỏ anŭn djă ngăn bĭt anŭn sa si anŭn tui duah kơ pơ̆k sang kŏ sang Y Bham Êñuôl anŭn ƀuh ti anŏ ñu pia đại sứ quán Prăng anŭn. Laih anŭn mă pơkơbiă anŭn phim djai kơ pơ̆k sang kơ. Ih ngut snăk tơ ƀuh. Tiếp theo anŭn sĭt ngă, hlơi pô lŏ. Kơ Ksor. Thŭn kiăng ñu thŭn 1845. Laih sĭt ngă, truh kơ thŭn 2019 hrơi, Yuan pia anŭn ngày mùng 5 tháng 1 năm 2019. Arăng tơm ih trao kŭn djai. Anŭn yơh anai dŏng ti ƀuôn sang drei ti čar Mi dŏ hlăm pă kơpul. Pă rơma kơpul hă anŭn. Dŏ rơma kơpul dŏ. Kơpul Y Rong, kơpul Y Duen, kơpul Y Mut, kơpul Ma Čăm. Lĕ kơpul Ksor Kơk. Rơma kơpul. Đăm lĕ kơpul ƀing Ma Čăm ƀing đa. Ƀing đa phơ lŏ anŭn ñu ka mâo tên tuổi yơh Yuan pia. Snăn anai ih tin tưởng wĕ. Dŭm kơpul anŭn. Hlăk hlơr mrơi mdih klei kơ tuh boh phao kơtuang hrơi 11 mlan 6 thŭn 2023 mdih. Jih jang phung čar Mi hngah sơăi. Tui dong tê hngah sơăi. Ƀu ñăn ôh. Kơnơ̆ng Y Duen đôč. Nao ur triu trâu gưl. Kơ bruă kơ klei hrơi 11 mlan 6. Brei kơnuk kơna cộng sản pŏk kơ klei săm nă war. Kơ leh mă wĭt lŏn ala drei. Kơnơ̆ng Y Duen đôč. Anŭn anai sĕ si arăng công nhận, sĕ Mi công nhận pă pul anai. Kơ pă pul sĕ pul Nă Čư̆, pul Y Mut, pul Ma Čăm, lĕ pul Y Duen. Pul Y Quynh anai biă anŭn, người thượng người đào công lý anŭn. Ƀiădah ñu jih jang tlă pul jơ̆ng sa, ƀiădah hrơi ñu ruah. sa hla kơ kŏ man. Ƀiădah kâo khă nghi nghi Yuan pia đa nghi anŭn, hlơi pô čăk khua păn kŏ anŭn lĕ anŭn. Pô anŭn čăk, čăk, kâo mĭn čăk Y Duan anai, Yuan dih. Mơ̆ng hlơi arăng ngă či Y Duan dih ngă. Yơh mơ̆, kâo mĭn Y Duan anai, ƀiădah arăng ka khủng bố ôh, ayŏng amai adơi, mơ̆ng klăk klăk pap. Brơi ih tin tưởng čăk, lĕ brơi ih đaŏ sĭt, sĭt đaŏ. Đaŏ lĕ gưt. Đaŏ có nghĩa là gưt. Mơ̆ asăp ayŏng adơi drơi ƀơi Mi tih bĕ. Đăm hlue ôh mơ̆ asăp kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Hlăm Pêtrôs ñu čih, dêč 5 lan 29 ñu lĕ jăk hĭn mơ̆ hmư̆ phung Y-Pêtrôs. Yuan pia Phi-e-rơ, dŏ dơ̆ng tơ phung khua phat kơđi. Jăk hĭn mơ̆ hmư̆ asăp Ơi Adai mơ̆ hmư̆ asăp ih. Có nghĩa là jăk hĭn drơi hmư̆ asăp anăk Đêga drơi mơ̆ hmư̆ asăp Yuan. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Snăn kâo laĭ tơntan kơ ih. Ok, bơni ih lu lah bơni ƀuôn sang, khăp ih sem lăng ih hmư̆ laih, tơlơi kơ anai mơsơn, tơlơi tlaih čun, ruă ruê kơ ană ƀuôn sang, mrô sa, ta čang anăm hmư̆ ôh mơnuih phung roh, ta hmư̆ pô kơnung djuai, plơi pla kơ ta pô. Yua anŭn mơi dŏ anih tŏng krah lan, mơi ƀuh lŏm ta ană met wa khua mduôn ta, wơ̆t pơ Mi, wơ̆t pơ Thái, ră anai ta ƀuh yua hơget. Pơkơtưn ñu ƀu thâo krăn kơ ñu pô lơi. Kơtưn mă bruă tơlơi kâo hmư̆ mơ̆ng kơ đa tơlơi yơh lĕ. Dŏ pơ Mi mă bruă đa pluh thŭn đa, hrơi juh mă bruă mơ̆, mă bruă mlam, kiăng hmâo prăk kơm. Sa wơ̆t wĭt ngui lŏn čar Việt Nam dơ̆ng. Pơ tơdah mông anai ih hmâo prăk kơ adih kơ anai ih klĕ ngui yua hơget lĕ mông hlơr. Ta ngui anai thŭn anai ñu mơ̆ng ngă thŭn tơi ih djai yơh. Yua hơget lĕ rơnŭk anai rơnŭk thai ƀui 4.0. Ñu brơi dăng čô ta, brơi ta mơñum ia anai. Brơi dăng ană ta anai, tăp năng han tao ta ih. Ñu brơi nao ngui hăng ta, mă tơngan hăng ta, mông anŭn yơh. Ră anai jrao ia Trung Quốc met wa, ñu ngă ƀu djơ̆ ñu kiăng ñu. Ñu tuh ƀơi kơčŏk ia ôh, kơnơ̆ng ñu pik ƀơi grê ih dŏ. Năng djai mơ̆. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn mơi ƀu djơ̆ mơi ƀuh ayŏng adơi plơi pla amĭ ama ƀuôn sang ta ôh. Brơi tơ ih mơi hơơi tơ ih hmâo tơlơi rơgơi ană tring ah ƀuôn sang. Mơi hơơi tơ ih hmâo tơlơi lŏn ala hmâo tơlơi hlâo hluh, krŭ đưm đă hlâo dih, brơi tơ ih hluh gir. Laih dơ̆ng thâo gum gôp, thâo pơlir, thâo čuh lŏm ană dăm ană dra tơ ih. Lĕ mă bruă kơ ană ƀuôn sang Đêga ta. Tui mơi ƀuh rup tơ ih dŏ jum tơ anai ƀuh hŏk mă mă. Djăp pul djuai anai laih dŏ anai. Yua tơ anŭn anai mơi sa ai sa pran jua hŏk mă mơi mơđung asăp kơt mơ̆ asăp arăng mă lŏn ala. Lĕ abih bang tôm klôm tơ ayŏng adơi kơ mơi mrô sa mơi čang tơ ih thâo krăn tơ ih pô lơi. Ră anai anăm pơmĭn ôh Yuan ñu hiăp. Ngă yua tơlơi mih sel yơh. Ih ƀuh yơh Yuan. Ñu yua msĕ yua mơmŏt čet ruai. Anŭn tơdah ñu hmâo yua ôh yua mơmŏt čet ruai anŭn lĕ hiư̆m pă lĕ ta thâo djai kơ ñu. Ană dăm ñu mơak mă ih, ană dra ñu jak mă ih, ih dŏ pơ Mi ñu jak pơ Mi, dŏ pơ lŏn čar tơ Mi jak. Jak kơ lĕ, ƀiă jak anŭn sat lĕ mơi hơdip kơ ta ôh, dŏ jak dŏ djai met wa. Ih lăng boh troh kơt ih lăng arăng ngă drao ñăm puăn, ƀôdah lŏm năng ñăm hơnai pơ Việt Nam hơnai. Ia drao Trung Quốc anai. Ñăm puăn tliu laih. Hla blang tliu mơ̆ ñu trih anai, ia drao anai yơh. Mrâo hưt năp yơh. Laih dơ̆ng hăng ñu lĕ ih pĕ mơda đôč, ih pĕ mông hrơi mơguah. Tlam lĕ ñu să ngur yơh. Ih ƀuh. Tơlơi anŭn tơlơi ruă ta tơlơi djai kơ ta ră anai. Tui Việt Nam ñu hmâo lĕ hlơi dŏ hơnai dŏn lŏn čar Việt Nam hơnai lĕ juăt nao mŭt kuan anŭn tañ mơ̆ djai. Yua dah ñu lĕ snei ñu lĕ čang lĕ anŭn. Yua dah drơi ƀu thâo ôh, cái thực phẩm ñu chế biến đằng sau, kơ tluôn anŭn. Ƀiădah yăm năng drơi ƀuh drơi ngôn. Ih kăng ƀơ̆ng lu, ih kăng nao sang lu, drơi lu. Kăng djai ưm. Snăn mơ̆ kâo čang laĭ snei, ayŏng amai adơi drơi ƀuôn sang drơi ti ala čar Dap Ngư, Tây Nguyên, wơ̆t kơ ti ala čar Mi, Amêrik dih. Kâo pơmĭn ai tiê kâo anŭn jak hĭn kâo asăn sa mlei kơ djuai ania kâo mơ̆. Kơ mơ̆ ană kâo mơ̆, kâo asăn sa mlei kơ pô mkăn. Anŭn arăng dlê kơ tơlơi bi hmô, kơ tơlơi mơ̆ ană hăng piu. Piu ñu čang tơlơi plư ih đôč, čang kơ prăk biang ih đôč. Jak yơh ñu ngă. Ñu blŭ jak ai, blŭ mih sa ai. Ƀiădah pô mơ̆ ană ih anŭn ñu ruă, ñu djăm dăm ruă anŭn lĕ pô. Mơ̆ ană ih lăng. Amĭ ama ih lăng. Snăn đăm dlăng ôh kơ ta ti mnga siam. Ih dlăng mĕ kơ lăm sang pô. Pô lăm sang pô. Hlăm hdruôm hră Aê Diê ñu lĕ bắt đầu từ Jerusalem. Mơ̆ng Jerusalem ñu bi hmô pưk sang drơi. Djuai ania drơi. Laih anŭn kơ tơ kơ ta lĕ ti hmô ñu pia anŭn ngă ƀơ̆ng huă đĭ kơyar. Lŏn čar brơi đĭ brơi mơ̆n kơ drơi ngă ƀơ̆ng huă tơ djơ̆ gah. Ñu pia anŭn mơnuih kơ djơ̆ gah ñu pia Mari, Samari. Jerusalem ñu Mari laih anŭn, Samari laih anŭn, Yuđê laih tận cùng trái đất. Snăn kâo pơčang brơi brơi sĕ si ih pham ñu laih. Ih thu ih ban anai. Ih thu kơnŭl hŏ. Laih anŭn, ih sơrkơk anai, ih pham ñu laih ƀuh mă. Ñu djai laih tŭ mơ̆, ñu ngă laih tŭ mơ̆ ƀiădah. Đối với kâo, kâo mơ̆ wơr ôh ñu. Či thâo wơr, yă đăm phun kha pia lĕ. Wơ̆t kơ ƀing hrơi 11 mlan 6. Phung ñu nao krư̆ đăl ƀĕ mơ̆. Ƀiădah čih čang tơlơi ñu mơ̆ wơr ôh. Ayŏng adơi, ƀing ta mơ̆ wơr ñu. Ta kiăng dŏ dơi ta pah pah ƀiă ta dơi mơ̆ng anai pơ anăp, ta dưm lịch sử ñu anŭn. Yơh lĕ, mơ̆ wơr. Snăn mơ̆, anŭn trôm hră Aê Diê ñu lĕ tơlơi hơdip nanao. Đơi đơi yơh lĕ. Tơlơi hơdip đe sar anai anŭn tạm thời đôč, đa anŭn 80 thŭn, đa 90 thŭn, tui si tơlơi mơ̆ng ñu đăp ñu čih tơ 90, êlan 10. Snăn. Ayŏng mơi adơi, kâo tơm tă tơm anŭn. Anŭn tơlơi tŭm klŭm kơ abih bang, ră anai mơi mđung hăng tơlơi yơh tơlơi lu cộng sản lĕ ană ƀôn sang plơi pla ta pô lĕ, tui wai ruă ruai ñu mưč kơ mơi dŏ pơ Thái anŭn gơ̆t ñu pơdah anŭn gơ̆t tŭ yua. Tăp năng ƀing ñu pơdah lĕ ñu ngă anŭn lĕ ngă kơ prăk ñu lĕ kơ ta lah. Sa. Dua dơ̆ng lĕ anăm hmư̆ kơ ñu ƀlŏr. Ƀiădah lăm lăm ñu tui huĭ mơai lĕ lah. Huĭ mơai lĕ, ayŏng mơi adơi, ñu huĭ mơai lĕ. Ƀuh ih, kinh quê, blang kơ sơr anai, anai dih anŭn ƀing kơnuk kơna ñu, ñu lĕ, ñu lĕ anŭn, lo làm ăn cho em. Anŭn, ñu čang ngă, ngă, čang ngă, brơi lên án ñu. Brơi phản ánh ñu. Ñu lĕ anŭn. Snăn mơ̆, ih đăm tŭ săp ñu. Drơi thâo. Drơi mơ̆ hơdip, mơ̆ mơ̆ sui ôh tơlơi anai. Lu dih ta ai 100 thŭn. Ƀiădah tơlơi ih ngă anai yôm hĭn. Ih ngă kơ pô, ih ngă kơ pô, ngă kơ ƀôn sang. Kơ ƀôn sang sĭt ngă. Ñu ngă kơ ană kơ čô. Yuan pia hy sinh đời bố, củng cố đời con. 10 năm trồng cây, 100 năm trồng người, ƀu mơ̆. Yua anŭn ta ƀuh tlŭm kŭm abih bang, ơi yă met wa khŏm dŏn ta ñu ngă tơlơi ñu ngă ƀu ai mang ôh. Ñu djai tui ih ƀham ñuôl ñu djai ñu. Samơ̆ bruă ñu dŏ nanao. Wơ̆t ta ƀing ơi mơhiu dih, ơi mơtuôt dih, ơi khua Viêm Thông kơ kơsot dih, ƀing ơi tuyên ƀing dŏ hăng krŭ đưm ơi. Lu tơ ñu mơi ƀu thâo anăn ôh. Samơ̆ mơi anăm tui samơ̆ mơi thâo. Abih bang bruă ñu ngă brơi kơ ta sel đôč yơh. Kơ ta ñu ƀu dưi rơbat ôh, ñu ƀu dưi hiăp ôh. Samơ̆ ană čô ñu tơ kơ mơi anai. Tơ ih hăng kâo anai ta dưi hiăp. Kơ dih anai ta anai mơi brư̆ thŭn tha mă ta mơi dưi djă phao ƀu dưi nao blah čar dih anai. Samơ̆ ană čô ta dưi blah. Ta anai lĕ hơdip hlŏng lar anai ta mơ̆ huĭ ôh. Bơngăt ta drơi jăn ta djai, samơ̆ bơngăt asăp ta dŏ hiăp đôč. Tơ anŭn sa tơlơi yôm abih bang ta hơdip met wa yang tơ ƀôn sang. Anŭn mơi dŏ anih ataih anai lĕ tơ̆ng rah lan anai lĕ. Mơi wơ̆t pơdah rah, ƀôdah yua tơbiă hmâo mơ̆ arăng lĕ kơ hiư̆m mă lư lĕ. Ih tŭ mă bruă arăng hmâo mơ̆. Ƀu djơ̆ ƀu hmâo ôh, mơi mơdĕč hrơi kơ yang mơdĕč mông. Tơdah mơi dŏ nanao mơ̆n hĭ hlơi čem kơ mơi. Anŭn yơh tơlơi mơi mă bruă rah, ƀôdah yôm tah, tơlơi anai lĕ truyền thống, mơi ƀu thâo lui ôh. Khă dah krah mlam mơi khŏm ngă đơđêu. Mơ̆ đơi hơi ayŏng adơi ru mơi ôh, ƀiădah tui hluai kơ ngă ayŏng adơi mĭn. Yơh lah. Anŭn, mông anai mơi bơni ƀôn sang khăp ing ih sem lăng hmâo mơnit mông dơ̆ng mơi mđung rơkâo tơ ih, tơdah ih dŏ lŏn čar tơpơngư Việt Nam tơ ih ƀuh lŏm ta tơlơi pơhing. Ră mă lŏn ala čăm ƀing, mă krư̆ pơgŏ tơlơi đaŏ anai, ƀing ih cung cấp thông tin kơ mơi. Laih dơ̆ng kơ mơi hmâo tơlơi dưi, mơi mơdah anai anai. Ƀing ih dŏ ƀă anih lŏn čar tơpơngư tơ ih, ƀing ih dưi ngă sa mơta gơ̆t ôh. Wơ̆t pơdŏ ƀă Mi tih lŏn, ñu hmâo tơlơi dưi găl dưi mơ̆. Yua hơget ñu gun bruă lu. Ƀu hmâo mông ôh. Ƀu hmâo mông ôh, ñu nao văn phòng anai, văn phòng dih. Kơnơ̆ng mơi anai yơh dưi mơdah. Tơdah mơi nao arăng biă đuaĭ mơi mơ̆ng anai anai, mơi dŏ anai mơ̆, dưi mơdah mơ̆. Tơ anŭn yơh ƀôn sang. Bơni tơ ih, ih sem lăng hmâo mơnit mông dơ̆ng.